kasih juga kepada donatur, panitia, semua yang telah subangsihnya dalam acara Natal di Ekonomi Sosial dengan menyumbang 5 juta rupiah. Semoga tahun ini tahun yang berbahagia, makin bertambah bahagiaan dan sukacita. Horas medita. Arjolo madok melihat meta tutuat tahapan di Gambasai ala di dalam kita tikin adenggan di Sadarion kumpe gudang halangan akada terlambat mau ate akada udan di acara Sadarion di korban domula tadi kita tuat ke panitia terlalu bisian tungan baru kuat ngamangi musi amat wina ini luar biasa tugas dari kita. Alanido suatu perenungan di Natalon perlu tahu jakon dibentuk na positif sangat luar biasa. Maningo tahan asalku ima kelahiran di Yesus Kristus nasaunari puncak nata pesta.
pada batama langit dohot tanoon. Dungi tarulang matanui gabe halongonan jala holon di atas tulungi. Jadi dong sendiri jadi di hari Pascua. Kemudian mau digana di hari Pascua. Senasa ulama Asasun malangit dohot tanoon rodi isina sugina. Jadi dungsun dibayang debata jadi-jadian naik di hari Tuhan maradian maibana di hari Tuhan dita tertopa akai di hari panopal di debata Jehovah di tabah Tuhan lain. aku kamu bangsa ke nenade bangsa ulani ibana rajani nauliaoni jawaban sekau jangan cuma nama mulan Dope nasa bulung-bulung di ladang aladang dope di paro di bata Jehovah udan di kanoon gabe makor di nama ulung colmai jala tahu menunggu rohat hapustaran lagi jadi tikon seperti jala di pangan ibana dorajani nauliaoni sewa Tion rodi isina hodo pada paujakon nasida alat jakon Takon dohot kermon karu dokolok bidang war. apa ikau hatani madang inama pangonanmu dohot hatiuran, rodi bulan, dohot akad bintang. Tuhan telah menciptakan aku sebagai pembuat pekerjaannya sebagai pembuat kerja yang pertama-tama dahulukan. Jehovah nona guna aku dimu. Tehe dan dibodoho manandang duli begeho di bata saliling-liling na do Jehovah. Bana balik mga lewang gogo kinaluya. Dala di Parduboy sekutu akan nasa margala. Dimulanai nungang adong hatai jalas aur kude bata dong hatai jalan perbadiai ala nama radian ibana di sisian masa jadi-jadianna lagi nopani di bata tahu pasuk Penciptaan yang telah dibuatnya karena jila diri di bata Jehovah jadi dilo mamado boru-borui atehe tomodo dilo di bata naso jadi panganomu sian saluhut kau akana di polaon that you can eat the fruit from all the trees in the garden. Kau akana di polaon. lalu sahut perempuan itu kepada Allah itu, buah pohon-pohonan dalam taman ini boleh kami makan. Asa udang mati ham. Alai akwasian paguen ihau nani pasitongan ni polaki hidup di batado. Unang panganamu siani jala unang jamanamu Dan natutuhamu mati. Ai di boto di batado. Sa di hari di bangan kamu siani tongkorno matamuna. Kebidusun di batamamu umboto naringgan dohot narwa. Akan najibolo sian ko. Olak mi ari ujung di Batam manok pajol ma di atas tanaon. ini hamulia misela. Kalau kata muli masih ada dohot manai di kolak-kolak. Ada Tuhan Allah di antara pohon-pohonan dalam taman. Ubegini yang suaram di porlaki kebima biarau ai marsiamala doau. Jadi tidak sana mah, ubegini yang suara di porlaki, gabi mah biaro. Datu di
Demi pangan hosen hau na batik kuni mengurai panganommu. Istrinya itu telah terbuang. Allah tidak di antara pangan dan bertama. Sian hawi, gabe upana. Sian hawi, gabe upana. Kemudian berfirmanlah Tuhan Allah kepada perempuan itu, apa yang telah kau perbuat ini? Jawab perempuan itu, Wasa menolong somoni. Jadi ningna di bawah ulu hilo au gubernur. Jalan hendak kuma berbadamu doho kurburwi. Rodi ti punopan tu pinopanna. Ibana manasa kutulung. Tungi makuli na debat tadi na jadi mawanatim dan titir matutu dan dia menguasa atasmu. Gada situ ayam kupanya kamu saling berdekat. Begini tahu lawan bukan anak kamu, sinulungu nama ibu kamu. Mulak sogo. tuk saluhuk do nasida berdosa, jaladang dahur ujian ibata nasida. Semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Ai upatimu horni dosa do amatir. Alai bahasa-bahasa di debata tu membuat saliling na margite Yesus Kristus Tuhan teh. Ai upati nu horni dosa do amatir. Alai bahasa-bahasa ni debata do hamuluan saliling na margite Kristus Yesus Tuhan teh. Batu nominokon niaka andai bagas ima jadi batu palsu. Siang jauh waduh masa halamani Ngaran-ngaran yang malas di rumah kita. Saya manupa mau dia ada Jehovah. Saya ngomong nama bahan majani. Upasu-pasu hami mamamu akan nasian bagas di Jehovah. Hot bisi di paujak dolok ni bagas di Jehovah di pusun yang kadolo. Jalahu kubisa siang hak karulian. Jadi maromongan matusi sudah apa berdiri. Narodo aka arisogo ninna Jehovah. Ukau pun pada naik baru di pinong parmisi Israel, dohot pinong parmisi Juda. Batu kijang mahamu, alea kapitu siang narodi, asal gomot raja ni hamuliawi. Nagugu jala ulu balang.
Jahoba ulu barang di Maksuon. Ima Jahoba sebab ibana lo raja ni hamulioni semo. Polo do anakna sasadai di leon. Asa unang magogano na posya di bana. Syukur serukan puji akarlah suaramu menyambut Yesus Raja yang kudus, darahnya yang di surga yang ditinggalkannya, dan manusia hina yang diselamatkannya. Mari sukacitalah. Ape daun doa gana martibakun putih. Di sinamut pedang kagak mengurang nasida. Dengan doa nasida di ibana. Asam masa iyo sidabun isi di bagasna. Waus dapat sado siang aniomoni pangana. Dibuka musedo, dibuka muse olak ambil sada. Jala di pabosi botobona. Di denani panowana dan kumpit kapalitana manika kobi. Jala di otong jari-jari nado roda di somai. Jala di buhat tanganna martingan rasa tuhalang na kubus. Taringot tu isi di bagasna. Maradokon partaunan ngali ni ari. Do ohos tu saudara. Tugu jala tongan parulosona. Jala manas nirohana sida di ari narosono. Ukodamon habisaran. Jala poda halamohodo di atas ilan. Jala di perhutan nasida kerajaanna Uhud memuji-muji nasida. Alai mundur tuminggi nasida luhurna. Jala Allah saking dua hawalian. Sore padana mahake bayi Jahoba idosi puji-puji. Sian parkue di tangan nasa diri. Jala ikon. Dineho kulita sada anak, pape wabarana disokot harajaon, jala bainona sebatai halongangan. Bahen hagagan dan harajaon dohor hadamel naso marujung di bangsan sidaul. Dugi warna sada tulas yang kepolisi isai, jala makabue sada tulis tubus yang beratna. Dohor mehala Jahoba partituran. Alai ditiki hinarajahun di akta rajai. Padirio ni debata na disukui. Yari nasa sadai ajong-jongku manguse undung-undung di sidafir amalohan. Marmahan asa ibana marmahan nasidai ima naposokku sidaun. Marjea manasida alamakorus nasida maradukunau. Marina malu manasida alamarbaring nasida sianang. Idana suruhku masuruhku asa dipadini darat dijolokku. Gawe-gawean do ibana siang tor di kurbadia. Adorang somasi pado nohat dobe nasida. Allah paroha na bonar si Joseph na mangoro si Maria. Alai nasonido peta ini rohana di idamadun tinipina. Masa pesudenai asa jupang na inatakor di Tuhani. Mari desian kanuriranna. Tubuan anak teribana jala bayanona dobuana Immanuel. Jadi dung tak sungguh si Joseph. Dioloina hatani sulu-suluani Tuhani. Nasian Galilea, sian Nasaret, nakong puluh Judea. Pamilangon arjulumai uju digonggoni si Kirenius tanah Syria. Jadi borwak masa sude asa disuati ganut tukola ni pinasana. Sian Nazaret nakut tulua Judea. Tuhutan si Daud nama luar Bethlehem. Orwan naik daun gabi-gabi ngani pinahan nasida. Jadi di dalam utus ada suru-suru manasida
Jalan nasinodong na sangat dituhani kumalian nasida. Alai juga suruh-suruhani bagi nasida. Una menghadir hamu. Ai perintah hal serwa bunang lubuan tuhamuna. Ai naun tumu dari hamu sa borminon. Bukan sidau si paluai. Ima Kristus Tuhan. Hormat pertanda dia. Poso-poso do nakutan guna. Nabi Norfos yang dibanggakan. Jalan terkuma adong dongan ni suruh-suruhani turuk akaparangan parban makija. Sangapun mari jebatara di bidang kami mari talon yang kajol halomani. Asadu dida dibarikahon nasida ma buah-buah naung tingatahon tu nasida. Jadi sudena ulegesa longan de do sialana tinatahon ni aka parmahani tu nasida. Papungus sampah masyarakat dulu aku. Ya mereka, ada belajar ya? Bah, dia daun. Aku, ijam aku. Jangan lupa, pesanan pengi, ambil kero. Tadi
sama bui manuhor boras. Ianot kuinatak. Dami maditanoon diaka jolma halomoani ido sahat macelas waku nakin marhiti pragme na mamerita hotaringotu akka ina nasai mangabian odo sahino balga mangago dami diaka mulut abai temani pesta tahun hasangapun madi debata di Gija dami madi tanoon dia kajol mahalomuani tarjodo pungua parokuan pungua nama dohot lansia HKBP kebe orang lamaon gabe sibuan dami dihamua manami dohot inanani anggo hola sibuan dami dan apalah uli dupi gudang ku halak membuat dami mardami mahamu indah bagaimana nak mardami arang ku halak malu maka tahu mardami mahamu indah ini ada dan mardami alani dah cukup ama parokuan dohot lansia dah cukup hola sibuat dami alai dohot doa haina siulahon dami idul bandadidok barita nauli marhite si Jakobus unang mahola pananginani ham alai siulahon hataima alai dak cukup hola di banua dincang harajaon di debata ikut turun doi mana tu portido di bersatu sai Roma harajaumu ahado harajaun ni di bata amanggo tamina harajaun ni di bata iba harajaun damai sejahtera ido artanau marga ido artanau balga di bagasan ngulu tahun alai mau lihat ma di ujung di perak meninakin kebe mardame do halahi ang gudang mardame nakin gagal bahita marnatal bornino alena mardame do nakin panapudalan mardame kenet mardame pertiga-tiga mardame kaina bunga perempuan mardame anak mardame parhalado mardame kapungan narok di huriai mardame kapungan kor narok di huriai luar biasa holong ni debata lulus mahita marnatal sadario ala dunga dame ujahan ni pestata sadario mau lihat ibu puji-pujian di sompahon rohanami tuho ali Tuhan ala asido kolong memanok pengadongani hami mangalehon tikio di hami bui hami martungu marlas liroha mamestahon ari hatu hubung di Natal gabungan punguan parokuan punguan ama dohot punguan lansia